Za, za, ca, ka, ga, la, ma, na, wa, kinna wa, ya, ya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Monor ókkol keén asó? Acá gorí onora ziyán asó bála asó. Alhamdulillah, onora dawde añío bála así. Tó ehón uggwá video sai, e video saiyóre asé beci kúci lage, monottú beci kúci aiccé, tó onora mutu e video loi añí házir óiyi. Tó elóm hoóde futte bái fori fare, bura ki hoccá ki beggúne fori fare. Tó elóm hoóde, elóm hoóde honíkkalla mana nái. Tó futte zone cíki fare, zani fare. Tóile ki hoilé, añára hás gorí añára nize zubanor elóm, nize zubanor báca añárattú nize cíkon sa. Tóile duniyar mazé ze elóm no táile asé, din duniyat asé, beggún ki goríba, hárai félaiba. Tóile duniyar mazé tarikán elóm añárattú beci zoruri. Ki buli hoilé, ek nombor wan mazé Bormis. Tó añára Bormar decót de táile añárattú Bormis hámaká cíka foribó, zana foribó. Dui nombor mazé óile nize zubanor fonná añárattú zanon sa, cíkon sa. Te tin nombor mazé English, tuñí to English cíkko dóile duniya gura zaiyóre solai firi hái faribá. Te sair nombor mazé asé, Kuran kitab. Kuran kitab elóm cíkon sa kiyólla, hálal de behalal forok gori fán, jonnot de jahannamore basiyóre duniyattú zai fari fán. Tóile onora dóri Rohingyar fonná dóri foitó sóddole, zainte sóddole, te onorare añí ekkán torika dahá diyum, yíanor babote onora dóri cíkot dóile, zainte dóile, maybe onora yó Rohingya fonná zani faribá, cíki faribá. Te alhamdulillah, kemor mazé dekí de, section banaiyóre forer, endilla iskulot zaiyóre forer. Te zetará naki bidec asó, te asé time loi borai no fari, cómoi loi borai no fari, 10-12 gonta ham gorí, rumor mazé cómoi loi borai no fari, te asé fori no fari de asé. Te ítaralla buli añí e video hás gorí banai di. Tóile de asé añára e hamottú 10-12 gonta age, lekin añára video de gan saibálla cómoi fai. Lekin nizor future or babote 5-7 minit kurbani gorí no fari. Tóile onora dóri zainte sóddole Rohingya fonná keéngorí cíki de sóddole. Tóile añár video re cóttu de aháddun só, aháddun só tuñí buzí faribá keéngorí cíki de yián. Ar Rohingya fonná asé de, hóruf asé de, 28 endilla, zendilla naki Borma leker mazé lu, te, tecán, necán asé, endilla asé, vowel asé de asé, 10. Te yián añára asé 10 dinor bútore añára beggún cíki farim. Te hondilla cíkiyum hoilé, for example, tóile 28 hóruf asé, añára dóri ek dine dóri saigó saigó dóri yad gorí dóile, tóile 7 dinor mazé 28 beggún yad gorí ói zaiboi. Tóile, ze zobor zin asé, lu, te, tecán, necán asé, ín de asé, 10 asé, ín de asé, 2 din yad goríle, 2 dine ín cíki ói zaiboi. Te 10 dinor bútore añára nizor zubanor fonná añára beggún cíki farim. Sirif ek dine 5-7 minit, 5-7 minit dóri añára kurbani gorí dóile. Te Play Store mazé e application available asé ehón. Te onora dóri, download gorí no zano dóile yián onora añí ehón mobile mazé daháiyum. Te onora video cúru no goríbar age añár channel gán zodi subscribe no goró dóile channel gán subscribe goró, dako to bell icon sibi rakó, taki endilla latest video ókkol tuile first cúruttu onorar hañsé foóñse fán. Te onora añí mobile mazé daháiyum keéngorí application íba install gorí de yián. Tará mobile mazé Play Store mazé zaiyum, Play Store zai Play Store kúliyum, kúlar fore óttu engori sibiyum, sibar fore Rohingya language lekiyum, lekile modde zedún, Rohingya application ókkol asé, beggún yamma kúli zaiboi. Toi Play Store mazé asé bout application ókkol banaiye Rohingya babote. Tóile ziba óttu dekó nan Rohingya language, Rohingya Picture Dictionary, Rohingya Hand Uniform, Rohingya Keyboard, Rohingya Book Store, toi in de asé, añár best friend Attarsone banai de. Toi in babote honó zodi onorattu video tidiyo saito mone hoó dóile, honó zodi problem ói de óile, tóile yá question mazé goli óile tuáñra video ókkol sai fariba, tutorial ókkol sai fariba. Tóile, toi yá question nam óilde Rohingya Knowledge Bank. Te onora bout bende sini de táibo, YouTube zaiyóre, ya, inor babote hono problem táile, intu video ókkol saiyóre gorí fariba. Tóile añí ehón onora dahái de ki Rohingya fonná cíkibálla buli. Tóile óttu ziba leká asé nan Rohingya language, íbare engori óttu sibiyum, sibar fore engori install goríyum. Tóile ibá ehón install goijjé óiye, install gorar fore ki óiye, yián tó open gorí. Iín gura fore ibá endilla kúlibo. Te añáttu permission maibo, allow gorí diyum. Te allow gorí diyé, te añáttu Rohingya font asé, iín añí engori sibiyum. Sibile mottor engori kúlibo. Kúlibore iín añáttu ottu asé consonant vowel number and Rohingya book. Tóile ottu consonant zibá asé, engori sibiyum. Tóile dekí de iín añáttu Rohingya hóruf 2800 beggún asé. Tóile engori ottu engori sibiyum. A. Ba, pa, ta, tha, ja, ca, ha. Te endilla gorí ottu sibile mottor voice aibo. Te engori cíki fariyum. Tóile arekkán asé de vowel. Vowel engori sibiyum, sibile mottor engori ottu, engori ottu. Afor. Ifor. Engori thail gorí mottor ói zaiboi. Ufor. Efor, ofor, nakhonna, harbai, thela, thana, tosik. Tóile engori ottu thail gorí mottor ói zaiboi. Tóile arekkán nisottu asé nombor. Nombor engori sibiyum. Sifir, ek, dui, tin. Ottu thail gorí mottor automatic voice aibo. Te engori añára foriyó fariyum, ar forar fúañti fúañti lekíyum. Leká hoóde bicí important. Tui zodi 10 bar foríle, ekbar lekále fúañi óibo. Étalla añára forar fúañti fúañti ekbar lekíyum. Te acá gorí e video onoráttu fosón lage. Video zodi onoráttu fosón lage de óile video re like goró, ar channel gán subscribe no gorí de channel gán subscribe goró, ar bell icon sibi rakó, táki endilla latest video ókkol tuile first ottu onorar hañsé foóñse fán. Next video mazé dehá óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.